Abakhweli bamateksi kuyokufanele batjhinge khudlwana ngengikhwameni nababhadela amateksi, ngoba nabosomateksi bawukhuphula imali yokukhwela amateksi akhamba ibanga elide inyanga ezako. I-National Taxi Alliance ithi ukukhuphuka kakhulu kwembaseli kunye nokubiza kakhulu nabalungisa amateksi wabo ngikho ekubakatelela ukuthi bakhuphule imali yokukhwela amateksi. Ihlangano yamateksi iphakamise ukuthi kukhutshulwe imali zokukhwela ngamaphesenti ama-25 ukuya kama-30. Le hlangano ithi intolmente abazibhadela qobe nyanga, intengo yembaseli kunye nensimbi zenkoloyi ngikho okubangela ukuthi bakhuphule imali yokukhwela. Bathi bayalinga kodwa nakuyabhajwa kufanele bakhuphule imali yabakhweli. Nanyana kunjalo bathi isaraga imkhulumiswano kiborhulumende ukuthola isisombululo salomraro. Of fuel has further squeezed our profit margins to an extent that we no longer are, surviving, as we see many people being, repossessed. Abakhweli bamateksi bathwenyekile, bathi kwanje khona kuyakhuphukela nangakibo, ngombana yonke into iyakhuphuka kodwa na imiholo yabo isahlezi isikhundla sinye. But at least ba ka nyolla di-salary ne, ho tlo ba beterenyana. It's like people are spending more on transport than on food and other things. There's little money in the pockets, but we don't have money. I-price yokukhuphuka iba ngo-July, but for petrol price iyasilimaza because at this moment nasingayikhuphula imali manje abantu bazoba nenkinga. I-NTA ikhombela urhulumende ukuthi akhabonisane ngomraro wokubhalela kubalekelela ngemali yesizo ekubingwe ngayo ukwehlisa indleko emkhakheni wezokuthutha ngamateksi.